Хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хускатрӗҫ. Елчӗк районӗнче пурӑнакансем Раҫҫей сенаторӗпе, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн ертӳҫипе Николай Владимировпа тӗл пулчӗҫ. Кушкӑ ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ пулать-и? Елчӗкри шкулта вӗренекенсем хӑҫан столовӑйӗнче апатланма пуҫлӗҫ? Ҫакна Диана Иванова пӗлет. Елчӗкри вӑтам шкулта 468 ача вӗренет. Вӗсене 23 ялтан автобуссемпе турттараҫҫӗ. 80 вырӑнлӑ столовӑйӗнче ачасене апатланма кансӗр пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫу уйӑхӗнче кунта ҫӗнӗ столовӑй тума пуҫланӑ. Икӗ хутлӑ ҫурта хӑпартма республика бюджетӗнчен 54 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. 250 вырӑнлӑ пулать вӑл. Столовӑя ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа, кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Паянхи кун рабочисем урамри ӗҫсене вӗҫленӗ. Халӗ шал енчен хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ачасен вӗренӳ йӗркине те вӑхӑтлӑха улшӑнусем кӗртнӗ. Хальлӗхе 4 урок вӗренсе, килӗсене 4 автобус, шкул автобусӗпе эпир вӗсене ӑсататпӑр. Вара килӗсенче вӗсем апатланаҫҫӗ те, 2-3 урокне вара дистанционно вӗрентетпӗр. Ҫак саманта эпир ҫавӑн пек усӑ курас терӗмӗр. Халь ӗнтӗ столовӑйне 15 декабрьте пӗтермелле, ҫавӑнпа та шкул столовӑй хатӗр пулать тесе тӑратпӑр. Ачасене тарӑн пӗлӳ илме, пур енлӗн аталанма тивӗҫлӗ майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Елчӗкре ҫӗнӗ стадион хута янӑ. Ҫак площадка Елчӗк шкулӗ ҫумӗнче пулни питӗ савӑнтарать. Кунта йӑлтах пӗр пысӑк комплекс тесе каласшӑн. Ҫак 21-мӗш ҫулта эпир ҫак спорт пысӑк площадкӑна футбол, хоккей коробкисем янӑ пулсассӑн, ун умӗн «Газпром» детям текенни программӑпа килӗшӳллӗн эпир искусственнӑй покрытипе баскетболпа волейбол площадкисем тума май килнӗччӗ. Кайран ФОК йӑлтах ҫакна пӗр питӗ пысӑк комплекс пулчӗ. Николай Владимиров сенатор хальхи йышши спорт площадкисем тӑвассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ку енӗпе малашне те тӗллевлӗ ӗҫлесе пырӗҫ. Елчӗк районӗнче пулнӑ май вӑл кунта пурӑнакансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе те йышӑнчӗ. Ҫулсем юсасси, нумай ачаллӑ ҫемьесене тӗрев кӳресси, хытӑ каяшсене турттарса тухасси кӑсӑклантарчӗ ял халӑхне. Петр Михайлов тӗлпулӑва Кушкӑ ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвас ыйтупа ҫитнӗ. Пире район центрӗнче полицана ҫӳреме вообще автобустан ирхи кӳлӗм пӗрре пултӑра пулать, та каҫпа тӑваттӑра пулать. Вот мӗнле килсе каймалла? Питӗ каҫӑр. Елчӗке ҫӳретпӗр, кас-кас кӗреймесӗрех тухан, вӑхӑт черет ҫитмест. Вот ҫав тери каҫӑр. Халӑх ҫав тери тернетет пирӗн Кушкӑ ялӗ. Кушкӑсем те ҫак ыйтӑва тӗрӗс ҫӗклеҫҫӗ. Ялӗ пысӑк. Кунта 300 киле яхӑн ҫакӑнта. Анчах та вот ҫакӑн пек ятарлӑ сывлӑх енӗпе ятарлӑ учреждени ҫук. Мӗншӗн ҫакӑн пек пулнӑ-ха ӗнтӗ? Ҫывӑхрах 2-3 километрта Аслӑ Владимиршӗнче участковый больницах пулнӑ. Вӑл кунта врачсен штачӗсемпех, анчах та ҫак вӑхӑт улшӑнса пынӑ май ҫак больницӑн питӗ пысӑк пайӗ хупӑннипе те, ҫакӑнти кадрсем шутне те чакарни те, пӗтерни те ӗнтӗ. Ҫак вӑл врач амбулатори кӑна тӑрса юлса, пӗчӗктерех амбулатори кӑна вӑл юлчӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнче хальхи вӑхӑтра 13 фельдшерпа акушер пункчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шуршу ялӗнче хута каймалла. Тӗпрен илсен районта халӑха медицина пулӑшӑвӗ кӳресси тивӗҫлӗ шайра. Ҫавна май Кушкӑсен нушине те татса парасса шаннине пӗлтерчӗҫ Николай Владимиров сенаторпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонард Левый. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.